Dhâbuna Kè Musleh, Kè Musleh Adnan Mekkasan, "Mon terro onènga sampèyan status rèng lakè' bân rèng binè', èpakon tèngalè ketika aghunjing ka sapèda." Mon bâdâ rèng binè' aghunjing ka sè lakè', aghunjing nyèklak, sala nyèklak pas ghi' asaneppel, pas cangkemma ghi' èpatoro' ka bâuna, acar-pacaran. Mon bâdâ rèng binè' aghunjing ka rèng lakè', aghunjing binè'an, kèng nalbet ka adâ', pas ghi' asaneppel sanèka, ollè samènggu akabin. Nèka lè bârâmpa mènggu sè akabin? Lè samènggu. Èngghi, Mas Hurul Anam. Ollè samènggu. La, kèng mon bâdâ rèng binè' aghunjing, pas nyorot ka budi. Pas negghu'-negghu' ka bessè dhi' èrèngenna. Andi' ana' duwâ', Jo. Cèro' noro', cèro' noro'. Bâdâ rèng lakè' èpakala, bâdâ sè makala. Mon kèng makala, dâ' iyâ. Kèng mon èpakala. Kan bâdâ tor kadhâng. Sè lakè' lambâ', sè lakè' lebur ari'-berri', sè lakè' lebur sodâko, sè binè' cerrè'. Ambu cerrè' ghi' sè lakè'. Ajâ nyamana kala ka rèng binè'. Pan ari'-berri' aro, terros bâgi kabbhi, Ka', bâgi kabbhi. Mon parlo kakè, Ka', ngallè ka mabârâ. Rèng lakè' karo kèng mèkkèr colong, tako' ta' ngokos. Karèna arapa è dâpor nyangghu ta' marar ko' sè mèkkèr. Ka pasar 100.000 ta' ollè pa-apa sakalè, pa-apa jhâ' ongghâ kabbhi satèka. Jhuko' mè' ta' padâ jhâ' rèng ngandhâng odhi' bân sowatowan ta' padâ, jhuko' makan jhâ' rèng kakè ta' alako jhâ' rèng. Jhâ' akopa', Co. Jhâ' akopa', engko' sè èpènthong dhâggi'. Dinah makè ta' akopa', jhâ' empèyan sè èkoca' rèya. Mangkana, ca'èpon Kanjeng Nabi, rèng lakè' sè saè nèka rèng lakè' sè ghellem amaklumi rèng binè', carana kaulâ bân ajunan makala, bânnè dhâddhi rèng lakè' sè èpakala bi' orèng binè', tapè orèng lakè' sè makala ka rèng binè'. Dhâddhi sadar, makè sè binè' ghighir, torot jâ-kajâ. La jhâ' lajân, Ka'. Mon bi' sampèyan èsambhiti, sèttong, sampèyan ta' kèra mennang. Mon kadhung ollè ghighir nè'-binè' nèka, Ka', pas padâ bân HP rosak. Onèng HP rosak, sampèyan? HP jâ mon kadhung rosak, Ka', èpatè'è lo' matè. Èpakènè'an sajân nyarèng. Cè' bisa lakè', "Jhâ', jhâ' kajâ, Lè', ta' nyaman ka rèng mabârâ'." Ah, coba kadhung ollè rosak dâ' iyâ. Mangkana la torot maghighir. Ah, sè nomer lèma' rè, Ka', sè cè' pentingnga. Mon bi' sampèyan èlajân ghighir pas èsambit, kèdhi' jhâ' parlo aro malarat, Ka'. Jhâ', grupna kakè rè, yu, sampo dâ', yu. Dâ' rè, pas marè rè, pas molè, mayu. Aboy, ko'. Enga' tang binè kakè, Bu. Tang binè ampo dâ' iyâ. Pas marè rè. Ih. Rèng lakè' makè la kerras adâ' remma, makè kerrèng adâ' remma, mon sè binè dâ' iyâ jiyâ adâ' ta' lèca'an, Ka'. Kholil Yasin bânnè ta' kerrèng, Bu. Ghulâ nèka kerrèng. Kholil Yasin nèka tegas, kerras. Kèng ghulâ makè tegas, makè kerras. Mon binè ghulâ la ngajhâk, "Ayo, Ka'." Ka pasar. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. الآية. صدق الله العظيم. أما بعد. Ulama'una al-a'izza, ghuru bhâdhân kaulâ, jhughân ghuru ajunan sè molja, Kyai Haji Ahmad Ihya Azhari, dâ' salèrana bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Majid, jhughân bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kyai Haji Zainuddin. Jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Zainal Abidin, bân dâ' sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir tor alèngghi. Nyo'on sapora dhân kaulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namong meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, secara khusus pemangku Dhisa Terapang, Sè kasempadhân mangkèn beliau hadir di tengah-tengah kita beserta aparatur dhisaèpon, bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'dhimi, Sahibul Farah was Surur, èngghi ka'dinto Bapak Tohir sakeluarga, sè kasempadhân mangkèn maseppo pottraèpon antara, sè nyamana mantanna nèka? Antara Al Ustadz Khairul Anam kalabân raji tercintaèpon Ustadzah Fitriani. Ustadz Khairul kalabân Ustadzah Fitri sè mangkèn èkemmit kalabân sholawat, jhughân èkemmit kalabân pangajiyân, bân sadhâjâ para rabu, para hadirin, baik sadhâjâ rombongan dhâri mantan lakè' otabâ sadhâjâ panyambut dhâri mantan binè', dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin, haqqul yakin, ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Dan kaulâ nyo'on sapora manabi dâpa'ang dâ' ka'dinto lambat, meskipun aslina bânnè kaulâ sè lambat, tapè sampèyan sè ngadâ' ghâllu. Karna kaulâ lakar la ajhânjhi ba'da asar, bân kaulâ ghi' bhuru la amit, amit. Dan kaulâ nèser orèng ta' tè'-dântè'an, nèser sè dhâri jhâu, tako' bâdâ sè ghi' ta' abhâjâng asar. Alhamdulillah, makè kaulâ ghi' ta' abhâjâng kèya èngghi. Dhâddhi, ca'èpon dhân kaulâ, kaulâ langsung adâ' ka Bellângan, karna ba'da maghrib è Bellângan, ca'èpon tuan rumah dhigghâl makè sakejjhâ' èdântè'a ca'èpon. Dhâddhi, dhân kaulâ ngabbher dhâri tèmor, alhamdulillah, paburuna mobil haram, ebbanna tèghâ bunter ghi' bhuru èngghi. Dhâddhi, ta' langkong sapora. Dhân kaulâ lambat bân bhunten dhân kaulâ ta' kèra abit, nèser sampèyan sè dhâri jhâu ma'lè padâ tekka hajhât. Kèng dhigghâl, mon ta' tèghâ acara lastarè, torè dântè'aghi nèser tuan rumah èngghi. Karna nèka ta' bhânarè karo samangkèn tok. Kaulâ marè syuting bi' sampèyan. Hah? Nah, lakar sanèka mon apolong bân mantan nèka makè la sèra bhâkal adhârâjhât. Sè èkatoju'i kaulâ bâri' dhing dâjâ sè nè'-kènè' dhing rèyan nè. Nètemmo ko' jhâ' nè'-kènè'. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Anapa? Hah? Naè kala' ajâ dhi' kaulâ nèka. Oh, tigan. Oh, Pak, berkah dibun lao' kèng tar ngala' aèng sè ceramah sampèyan. Ayo tokar, Bang. Ca' ghellâ'. Oh, iyâ, dir, bener. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è dhâlem Al-Qur'an, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf." Rèng lakè' binè' ketika ampon apolong, padâ bân mangkèn Ustadz Khairul Umam. Mayob. Padâ karo Anam, ghi. Kadhi mangkèn Ustadz Khairul Anam sareng Ustadzah Fitri, ka'dinto sareng Al-Qur'an èpakon, "Asyiruhunna bil ma'ruf." Lakè' bân binè' kodhu padâ ma'ruf. Napa sè ènyamaè ma'ruf? Ma'ruf nèka artèna bhâghus. Ulama tafsir adhâbu, hadirin, sè èpakon bhâghus è dhâlem kalowarga nèka ponapa? Ulama ahli tafsir adhâbu, è dhâlem kalowarga nèka mon terro saèya, tello' kodhu ma'ruf, tello' kodhu bhâghus, atau ma'ruf sè èdhâbuwaghi bi' Allah ka'dinto ca'èpon ulama tafsir, artèna bâdâ tello', ala thalathati aujuhin. Ada tiga segi pandang ma'ruf apa saja yang harus diadakan. Sèttong, al-ma'ruf bil mu'asyarah. Kalowarga nèka mon terro bhâghussa kodhu ma'ruf ketika ngapolong. Al-ma'ruf bil mu'asyarah, kodhu bhâghus apolong rèng lakè' bân rèng binè'. Sè nomer duwâ', al-ma'ruf bil infaq. Kodhu ma'ruf ketika aparèng dhâ'ârân kodhu sè halal. Sè nomer tello', al-ma'ruf bit tarbiyah. Kodhu bhâghus è dhâlem adidik. Rèng lakè' binè', mantan anyar otabâ mantan laju, mon terro dhâddhiyâ kalowarga sè saè, pasangan nèka ma'lè dhâddhi kalowarga sakinah, mawaddah warahmah, ca'èpon ulama ahli tafsir, kodhu bâdâ tello' ma'ruf è dhâlem kalowarga. Sè partama, al-ma'ruf bil mu'asyarah, kodhu salèng bhâghus è dhâlem ngapolong. Mon mantan anyar ta' osa bahas, pastè bhâghus nèka. Mon ghi' anyar. Kèng mon la laju kan laèn, ro, Bu. Dhâbuna Kè Musleh. Kè Musleh Adnan Mekkasan, mon terro onènga sampèyan status rèng lakè' bân rèng binè', èpakon tèngalè ketika aghunjing ka sapèda. Mon bâdâ rèng binè' aghunjhing ka sè lakè', aghunjhing nyèklak. Sala nyèklak pas ghi' asaneppel, pas cangkemma ghi' èpatoro' ka bâuna. Acar-pacaran. Mon bâdâ rèng binè' aghunjhing ka rèng lakè', aghunjhing binè'an, kèng nalbet ka adâ', pas ghi' asaneppel sanèka, ollè samènggu akabin. Nèka lè bârâmpa mènggu sè akabin? Lè samènggu. Èngghi, masyhur ana. Ollè samènggu. Molè kadâ', molè kadâ', molè. Molè. Bân-bân kan dântè' ghulâ ghi' buru, kan? Iyâ, ko' la dâteng, la molè, kan? Lè samènggu. Dhâddhi, marè apa? Marè asarèn. Kita padâ makè ghulâ, ghulâ mon ngèddhâ ta' dâpa' kanto. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi mon bâdâ orèng aghunjhing ka rèng lakè', pas aghunjhing binè'an kèng nalbet ka adâ', pas asaneppel, nèka akabin lè samènggu. La kèng mon bâdâ rèng binè' aghunjhing, pas nyorot ka budi, pas negghu'-negghu' ka bessè dhi' èrèngenna. Andi' ana' duwâ', jâ. Jârâ noro', jârâ noro'. Artèna rèng akabin nèka, hadirin, rèng akabin nèka lo' nyaman malolo, lo' anyar malolo, lo' senneng malolo. Maka Nabi Al-Qur'an, kebahagiaan itu harus ada ma'ruf. Jhâ' karo ghi' anyar malolo, pertahankan bhâghus è dâlem lakè binè nèka. Carana, sè lakè bân sè binè, "Eh, mantan. Eh, Mas Khairul Anam, sampèyan molaè mangkèn kodhu pasiyap bân pasadar, binèna sampèyan nèka manossa. Ta' bisa èpamolè kadâ' nèka. Mon sampèyan ta' molèya, ghulâ sè molèya. Wis, men sacerama ya, kok na'. Ih, sebel deh. Becek aku. Di sini ke maksudnya, sampèyan mon molaè mangkèn sadar jhâ' rajina sampèyan manossa. Dan manusia itu, kata Nabi Muhammad, mahallul khata' wan nisyan, kennengnganna sala, kennengnganna loppa. Mon sampèyan sadar, tang binè manossa, ghu'-lagghu' pastè bâdâ salana tang binè. Sè binè, Mbak Fitri sadar jhâ' lakèna nèka orèng, tang lakè ghu'-lagghu' pastè kalèro. Siap dâri awal, orèng sè siap ka'dinto dhâggi' ketika tapangghi kalabân sala ta' kèra kecewa, hadirin. Apa-napa? Ampon siap dâri adâ'. Conto sè palèng ghâmpang, è bun lao' nèka bâdâ lobâng, bâdâ tana alobâng. Ajhâlân ghulâ bân ajunan dâri bun dâjâ, tengnga malem, pettengnga calèmodhân kol 12 malem, lampu tadâ', pettengnga calèmodhân. Kèng orèng sè sadar jhâ' bâdâ lobâng è bun lao', bân orèng sè lo' sadar, ta' kèra bâdâ, hadirin. Orèng sè lo' sadar jhâ' bâdâ lobâng, ajhâlân pastè gang-neragang-neragang, teppa' ka lobâng talobbhuk, labu napa ta' labu? Ma' bisa labu. Dâri adâ' ta' sadar jhâ' bâdâ lobâng, sehingga ketika bâdâ lobâng, tangerjhât, ngejjhit, labu karna ta' tao, ta' siap abâng dâ' ka lobâng sè bâdâ è bun adâ'. Orèng sè tao jhâ' bâdâ lobâng, makè pettengnga calèmodhân, ajhâlân dâri bun dâjâ ghulâ ka bun lao', kèng sadar jhâ' bâdâ lobâng, pagghun ngastètè, hadirin. Mertung ngastètè, sambi aghâ-raghâ jhâlân. Nomer duwâ', saampon dâpa' ka lobâng, ta' kèra ngejjhit, pan teppa' ka lobâng, roh. Bâh, jhâ' lakar lobâng, rè sè èdântè' bugel. Bâh, lobâng. Maksod, iyâ, bah, rèpot sampèyan, mon. Iyâ, iyâ, bânnè lobâng, bânnè lobâng, bânnè lobâng. Mari kita ngaghi, yu. Wah, ha, ha. Wis, bâto-bâto. Wah, wah, mandemman sampèyan, mon lobâng, wah, mandemman. Orèng sè lo' sadar jhâ' bâdâ bâto, jhâlân bâs-narabâs, teppa' ka bâto, teppa' pak, labu napa ta' labu? Kèng orèng sè sadar jhâ' bâdâ bâto, tè-ngatè, hadirin, arè bâdâ bâto, yâ, adâ' sambi jhâlân-jhâlân, teppa' ka bâto. Eh, mè' ghârrâ, rè. Allah, jhâ' rèngan bâto, mangkana ghughudhir. Binè'an rè pamolè kadhâ', Ka', kola carama. Ma' lèla adâ' orèng sakalè dinna', rè pamolèya kabbhi. Jhâ' ghellâ'. Nah, nèka makè nganḍâ' apa ta' kèrèna-kèrèna, palèng mèkkèr bilâ sè maoribbhâ, kok. Dhâddhi sè partama, pasiap. Jhâ' rajina sampèyan ghu'-lagghu' bhâkal anḍi' kalèro. Lè' Fitri, pasiap. Lakèna sampèyan ghu'-lagghu' pastè bâdâ salana. Mon siap, insyaallah ketika tapangghi ghu'-lagghu' kakalèro bân kasala, ta' kèra patè tengngèrjhât, karna dâri adâ' ampon siap. Jelas? Adâ' rèng ta' sala, bâdâ rèng lakè ta' sala, bâdâ rèng binè' ta' sala, jhâ' manossa nèka sala kabbhi, bhender? Adâ' rèng ta' sala, kèng orèng sè lega dâdâ, orèng sè sadar, insyaallah ketika tapangghi kalabân kasala'an nèka ta' patè kecewa bân ta' patè sakè' atè. Apa-napa? Siap ampon. Mangkana ca'èpon ulama, orèng akaluwarga nèka bhunga ta' bhunga, senneng ta' senneng, bânnè marghâ sè lakè' samporna, bânnè marghâ sè binè' samporna. Adâ' rèng samporna, Ka'. Rèng binè' adâ' sè samporna. Rèng lakè' adâ' sè samporna. La bâdâ'â korangnga bâ mon nyama manossa, ènggi. Tor kadhâng la ghântheng rènjhâng rajâ, mon tèdung ngerrok. Kan sanèka, ghi. Bâdâ bhâi, orèng nèka tadâ' sè samporna. Tor kadhâng rènjhâng rajâ konèng tèdung ta' ngerrok, kèng cerrè'. Kan sanèka. Adâ' rèng samporna, manossa nèka kabbhi andi' kakorangan. Sehingga orèng akaluwarga nèka bhâkal senneng, akaluwarga nèka bhâkal bhunga, ca'èpon para ulama. Sèttong koncina, jhung leggâ'ân dâdâ. Jhung sabbhârân. Karo nèk tanya'aghi, èdingngaghi. Nè, mantan laju nè. Sadhâjâ rèng akabin nèka andi' masalah, Lè'. Lè' Khairul Anam. Sadhâjâ rèng akabin nèka andi' masalah. Adâ' rèng lakè binè sè tanpa masalah. Nèka, kan moka-moka bermasalah nèka. Makè rèya jhâ' la padâ, yu. Nyaku ta' tokar, jhâ' padâ. Kèng coma sèttong bhidhâna. Antara sè bisa jâ-ngajâ, bisa jâ-ngajâ nèka lho, bân sè ta' jâ-ngajâ nèka sè. Iyâ bâdâ sè ta' kowat, pas acerrèng katanèyan. Maka Nabi Muhammad pas èbâli cara, "Wahai kaum Hawa, innal mar'ata khuliqat minad dila'." Pahamilah, perempuan itu dicipta dari tulang rusuk yang bengkok. "Fa idza tahaffatta tuqimaha kassartaha." Mon èpaloros bi' sampèyan, potong. Rèng binè' nèka jhâ' paloros. Mon èpaloros, potong. Kan serba salah ngadhebbhi rèng binè' ghulâ bân sama rèng lakè', ngoca' kalèro, ta' ngoca' kalèro. Oleh karena itu, saya berpesan di mana-mana, wahai para laki-laki, jangan pernah menyalahkan seorang wanita karena wanita itu tidak pernah salah. Jhâ' lagu èobâ bi' dhiyâ. Lagu Pèpè Kalompang ro èobâ. Mèn onèng lagu Pèpè Kalompang. Nèka bâ' lagu, "Pèpè, pèpè kalompang, bibir jeruk saloni, mon lakèna ta' cakang, jhâ' ghellem èkelloni." Ca' ghellâ' sapa sè ngobâ ri-bâri' rowa? Sampèyan. Janda sè ngoca' nè. Oh, iyâ jhâ' kèng atanya. Nganter kembi kok, iyâ, kakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâdâ bhârâng bilu' èsoro paloros, kèng pan èpaloros sapotong. Mangkana èpakowat bi' dhâbuna Nabi Muhammad, "Fa idza istamtamat istamta'ta wa fiha iwaja." Mon sampèyan terro sennengnga bân rèng binè', mon terro bhunga, sèttong, lu'-bilu'en kodhu tarèma bi' empèyan, lu'-bilu'en kodhu kala'. Jhâ' nyarè orèng binè' sè loros, makè sampè' bilâ adâ' sè loros pagghun bilu'. Carana, makala ka rèng binè'. Orèng lakè' pèlak nèka, orèng lakè' sè makala ka rèng binè'. Kèng orèng lakè' sè ta' pèlak nèka orèng lakè' sè èpakala bi' orèng binè'. Bâdâ rèng lakè' èpakala, bâdâ sè makala. Mon kèng makala, dâ' iyâ. Kèng mon èpakala. Kan bâdâ tor kadhâng. Sè lakè' lambâ', sè lakè' lebur ari' berri', sè lakè' lebur sodâko, sè binè' cerrè'. Ambu cerrè' ghi' sè lakè'. Ajâ nyamana kala ka rèng binè'. Pan ari' berri' aro, terros bâgi kabbhi, Ka', bâgi kabbhi. Mon parlo kakè ka ngallè ka mabârâ. Rèng lakè' karo kèng mèkkèr colong, tako' ta' ngokos. Karèna arapa è dâpor nyangghu ta' marar ko' sè mèkkèr. Ka pasar 100.000 ta' ollè pa-apa sakalè, pa-apa jhâ' ongghâ kabbhi satèka. Jhuko' mè' ta' padâ jhâ' rèng ngandhâng odhi' bân sowatowan ta' padâ jhuko' makana jhâ' rèng kakè ta' alako jhâ' akopa', co. Jhâ' akopa' engko' sè èpènthong dhâggi'. Dinah makè ta' akopa', jhâ' empèyan sè èkoca' rèya. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Mangkana, ca'èpon Kanjeng Nabi, rèng lakè' sè saè nèka rèng lakè' sè ghellem amaklumi rèng binè', carana kaulâ bân ajunan makala, bânnè dhâddhi rèng lakè' sè èpakala bi' orèng binè', tapè orèng lakè' sè makala ka rèng binè'. Dhâddhi sadar, makè sè binè' ghighir, torot jâ-kajâ. La jhâ' lajân, Ka'. Mon bi' sampèyan èsambhiti, sèttong, sampèyan ta' kèra mennang. Ta' kèra mennang, jhâ' sè lakè' ngoca' tello keccap, sè binè' tello jus ta' ambu sakalè. Mèttong. Sè nomer duwâ', Mon bi' sampèyan èlajâni pas èsambhidi, nèka mon kadhung ollè ghighir, bânnè karo kasala'an mangkèn, ollè 13 taon ro ècongkè' polè, Ka'. Ta' enga' lambâ', ah, molaè ta' enga' lambâ' jârèya ghi' kalowar kabbhi, jâ, Ka'. Sè nomer tello', mon kadhung ollè ghighir nè'-binè' nèka, Ka', pas padâ bân HP rosak. Onèng HP rosak, sampèyan? HP jâ mon kadhung rosak, Ka', èpatè'è lo' matè. Èpakènè'an sajân nyarèng. Cè' bisa lakè', "Jhâ' kajâ, Lè', ta' nyaman ka rèng mabârâ'." Ah. Ah, jhâ' kadhung ollè rosak dâ' iyâ. Mangkana la torot maghighir. Ah, sè nomer lèma' rè, Ka', sè cè' pentingnga. Mon bi' sampèyan èlajân ghighir pas èsambit, kèdhi' jhâ' parlo aro malarat, Ka'. Jhâ', grup nèka kèrè yu, sampun dâ' yu. Hei, bâlâ'na rèng dinna' ko'. Jhâ' makè ta' atokar naghin man-ngoman, lesso. Bâri' marè. Jhâ' ghellâ'. Èngghi, ko'. Bâri'. Bâdâ sè dâ' iyâ, lagghu'. Cellep. Lagghu'. Kapan lagghu' ngèlang temmo ka dâpor. Apa jhâ' ghellâ', yu nyagu ta' nerrak bi' kan. Jhâ' rèng ngantok, kabâlâ pola ngantok, Ka', sapora, engko' lesso, engko' ngantok, engko' tèdungnga, apa cangkakè thok-ngèthok dhibi' dâi. Sapora, sapora bânnè akantha resem nèka, jhâ' nèka pangajiân, nèka kodhu padâ eppa', nèka hokom nèka. Sè bânnya' nèka, nèka sè bânnya' kalèro tor kadhâng. Rèng binè' èsoro abhâjâng, abhâjâng, èsoro ajhâlân, ajhâlân. Kèng panèjhâk tèdung ta' ghellem. Bâdâ. Maju dâ' enna' ghi' conto, Lè'. Iyâ, mon ghi' anyar ta' nèng bahas, cermet. Jhâ' sakèng sè lakè' rèk-lèrèkan tatangghâ bhâi ghighirna. Pas nyanyi, "Aku tak mau jikalau aku dimadu." Bâdâ, bâdâ sampun dâ' iyâ. Ta' endâ' mon èmadu, yâ. Ta' endâ' mon èmadu. Pangomoman, wahai kaum hawa, wahai ibu-ibu, sapora ghi, mon sampèyan ta' endâ' èmadu, ta' langkong. Mon lakèna tatangghâna jhâ' pun-tilpun. Rèng binè' jhâ' mon madu ta' endâ', anèng lakèna tatangghâna èpaghemmet. Èbâlâi ghi' alabân. Jhâ' bânnè engko' sè nelpon, jhâ' sè lakè' nelpon kaadâ'. Makè sè lakè' nelpon kaadâ', mon la ètemmo jhâ' andi' binè, jhâ' lajâni. Sapora, Ka', empèyan la andi' binè, jhâ' pun-tilponan ghulâ. Enjâ', Lè', ko' makè andi' binè pokong acella' sambi akaca, ngala' odheng è lem petthè, mon mella' paddhâng è mata, kèng mon meddhem bâdâ è atè. Èbri' dâ' iyâ, kala kaleppek-kaleppek. Jâwâb bi' empèyan, ta' langkong, Ka', mellè ghângan ka pasar Lempong, pamolèna lèbât tètèyan. Ta' nyaman andi' lakè ngampong, bân arèna tè'-dântè'an. Mungkin ngampong amara ngampong ka engko'. Arèya èampongaghina rè mana. Mayu, Lè'. Tolès 0823. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Sèttong. Kodhu napa? Lè' Khairul Anam. Kodhu napa sèttong? Napa, Lè'? Lè' Anam. Mon terro dhâddhi keluarga sakinah mawaddah warahmah, mer sèttong napa? Alhamdulillah, èkaloppaè, Lè', iyâ. Lè'. Kèngè'è, èbâlina polè, èbâlina polè. Jhung leggâ'ân dâdâ, ghi. Jhung leggâ'ân dâdâ, jhung sabbhârân. Mangkana ghulâ serrèng ngabâlâ, jimat rèng akabin nèka coma tello' hurup. Jim, kaf, jim. Jhâbâri fathah kabbhi. Ja, ka, ja. Karo nèka adâ', adâ' ghi, yâ. Adâ' ghi, yâ. Jhung sabbhârân. Ghi, siap dhâddhi rèng lakè' sè sabbhâr, Lè' Khairul Anam? Siap, ghi. Siap jhâ' ngajhâ, Lè'. Jhung leggâ'ân dâdâ. Mangkana ghulâ serrèng carèta. Ketika dulu ada seorang santri sowan kepada kiai, bi' ghulâ serrèng carèta nèka. Sèttong bâkto kiyaè ècabisi santrèna, "Kiyaè, dân ghulâ akabin nèka ampon ollè 5 mennit pagghun panas, Kiyaè. Ghi' èbukka'a ghâllu, Kiyaè." Ta' langkong ghi, mon ngonjhâng ghulâ ghu'-lagghu' nèka jhâ' onjhâng nèka. Ètemmo jhâ' bâdâ jiyâ tantar ko' ghi' bhuru. Ngaghellâ'. Dârè, pas marè rè, pas molè mayu. Aboy, ko'. Enga' tang binè kakè, Bu'. Tang binè ampo dâ' iyâ. Pas marè rè. Ih. Bâdâ iyâ jhâ' rèng binè jhâ' dâ' iyâ mon temmona bâdâ lo-parlowan, lo. Mon èteppanè bhâsa dâ' iyâ, rèng lakè' sapa bhâi èpakala, Bu', èpalècca. Nabbhi Adam, ka', èpakala bi' Ibu Hawa. Nabbhi Adam, Nabbhi Adam nèka nabbhi bân rasul pertama kali. Bi' Allah èdhâbuwâghi, "Wa la taqraba hadhihi syajarah." Sènga', jhâ' kakan rèya, jhâ' ma'-semma' rèya, jhâ' kakan buwâ rèya. Sètan maso' ka sowarghâ. "Wallahi la ba'sa bikuma." Billahi ta' apa-apa, Dam. Kakan, kakan, kakan. Polana ca'na sètan ollè kakan, Ibu Hawa pas ta' ambu ngajhâk sakalè. Mayu, Ka'. Eh, ta' ollè, Lè'. Ta' èbâghi, Bang. Ih, Kakak. Akunya mau. Jhâ' ro'-noro' kakè ta' tao, kakè. Eh, rèng lakè' makè la kerras adâ' remma, makè kerrèng adâ' remma, mon sè binè' dâ' iyâ jiyâ adâ' ta' lè ca'na, Ka'. Kholil Yasin bânnè ta' kerrèng, Bu'. Ghulâ nèka kerrèng. Kholil Yasin nèka tegas, kerras. Kèng ghulâ makè tegas, makè kerras. Mon binè ghulâ la ngajhâk, "Ayo, Ka'." Bâ, ka pasar. Bâ, Nabbhi Adam nèka la èpakala. "Akunya mau, Kakak." "Ayo, Ka'." Nabbhi Adam ta' bettah. "Ya, mayu, mayu, mayu. Ayo la ongghâ." Bâ, ngala' buwâ, ngala'. Bâ, mon ta' ongghâ bâdâ remma buwâna rè? Hah? Ghâi' nyangghu bâdâ ghâlâ è sowarghâ, pènthong sakalè kakè jâ. Wè, sarghâ nyangghu bâdâ bhungkana perrèng matè bi' kakè. Wuh, teppa' karèng apa dinna' rè, Pacè'? Ghâi' èko. Amèmpè apa ko' malem ètemmo bân kakè jâ? Wah, ngala'. Ibu Hawa ghu ta' ngala' duwâ' buwâna, jhur ajâ. Èka, Nabbhi Adam coma adhâ'âr sakonè'. Pan marè adhâ'âr buwâ khuldi nèka Allah duka makon malaèkat. "Malaèkat, buwâng khuldi è tabu'na Adam bân è tabu'na Hawa, pakalowar kabbhi." Senta' khuldi sè bâdâ è tabu'na Nabbhi Adam bân Ibu Hawa nèka. Èsenta' bi' malaèkat. Kadhuwâna Nabbhi Adam pan èsenta', cekka' ghân lè'èrra ta' kalowar. Mangkana, Pa', bâdâ khuldina sampèyan nèka. Nabbhi Adam sè adhâ'âr kènè'èng padâ bân nèka karo. Padâ bân nèka kènè'èng. Sèdhing Ibu Hawa. Saamponna Ibu Hawa nèka bi' malaèkat èsenta' khuldi nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo mati. Oh, lanjut, lanjut. Mas Hurul Anam, dârengngaghi kaulâ carèta. Mayu, Pak, mulai, Mas. Santrèna mator ka kèyaè, "Kèyaè, dân kaulâ, Kèyaè, akabin ollè 5 taon ghu nemmo bhunga sakalè, jhâ' karo dâ'-adâ'na lambâ' sè senneng. Marèna pas masala ondur dâteng ta' bu-ambu." Kèyaè padâ bu sanèka, "Cong, ka roma lagghu' kakè, ngèbâ bujâ sapelastik mon terro tao aju abâ'na." "Oh, èngghi, Kèyaè." Entar ka lagghu'na, santrèna ngèbâ bujâ sapelastik dâlemma kèyaè. Dâpa' dâlemma kèyaè, "Mayu noro' engko', Cong, ka pèngghir songay." Ghibâ pèngghir songay. Kèyaè pas ngala' aèng dâri songay nèka sagellas. Saamponna gellas èssè aèng, kèyaè makon sanèka, "Coba, Cong, ngala' bujâ saperghem sabâ' ka dâlem gellas, jâ." Santrè ngala' bujâ saperghem sabâ' ka dâlem gellas. Gellas marè èberri'i bujâ, bi' kèyaè pas èpakon ènom. "Coba ènom aèng sè bâdâ bujâna, jâ, Cong." "Èngghi, Kèyaè." Iyâ, ènom. Èpakon kèyaè dhiyâ. "Ènom polè, Cong." "Èngghi, Kèyaè." "Adâ' teh pucuk, Cong?" "Adâ', Kèyaè." Iyâ, kèng atanya, Kèyaè. Ca'na santrè adâ', Kèyaè. Tènè serra, Cong, iyâ la. Buwâ' dhâdhâna kakè. Wahai anakku, ketahuilah, orang berkeluarga itu bahagia bukan karena dia memiliki pasangan yang sempurna, tetapi kebahagiaan dalam berkeluarga itu dimiliki oleh orang-orang yang mau menerima kekurangan pasangannya. Itulah kebahagiaan yang sesungguhnya. Apa kok, Lè'? Mertung apa, Lè', bhâru? Hah? Hilang polè. Kaulâ karè tèng-bluntèng abu-glubuk nyakè' apa, Lè'? Mer sèttong, napa, Lè'? Hah? Jâ-kajâ. La haula wala quwwata illa billah. Mertung jâ-kajâ èko. Oh, jâ-kajâ. Ta' nyaman? Jâ-kajâ. Nyaman? Oh, iyâ, iyâ, bhender, jâ. Lebur dinna'. Ollè jâ-kajâ neddhâ. Jhung sabbhârân. Gini lagi. Jhung leggâ'ân dhâdhâ. Sè èkoca' sabbhâr ko kodhu jâ-ngajâ, dâ' iyâ. Bânnè, Pak. Jâ-kajâ. On. On. Dhâddhi sèttong al-ma'ruf bil mu'asyarah. Apolong bhâghus, Lè'. Mandhâr bi' Allah èpabhâghus sampèyan. Dhâr èpasabbhâr sampèyan. Amin. Sè nomer duwâ', al-ma'ruf bil infak. Sènga' mon ta' halal jhâ' bâghi ka rajina, Lè', ghi. Pahalal. Sènga' mon ta' halal jhâ' bâghi, Lè'. Tèngghâl soka'an nyarè otangan mon tèmbhâng bhârâng halal. Tahan. Karna mon sampè' halal nèka kennèng dhâ'âr nèka bahaya. Sè nomer tello', al-ma'ruf bit tarbiyah. Carana adidik pabhâghus. Mon binèna sala jhâ' kabâlâ ènya'-bânnya' ngorèng. Ghibâ maso' ka dâlem kamar. Maju, Lè', ka dâlem. Apa, Ka'? Ka dâlem. Mon èkabâlâ bânnya' ngorèng todus. Kabâlâ. Apa, Ka'? Ghellâ', ro. Ajo, jhâ' dâ' iyâ. Iyâ. Iyâ, Lè', ajo lo' teppa'. Oh, iyâ, mara, Ka', pateppa'. Sè èro pateppa' maksodda apa sè ghellâ'? Aduh, Ka'. Dâ' iyâ, dhâddhi makè la mamalâ teppa', kèng mon èkabâlâ bânnya' ngorèng sala ta' ètoro', binèna sampèyan karo todus, ghi. Dhâddhi, tarbiyah, cara maènga', cara mabeccè' kodhu kalabân bhâghus, carana kodhu bhâghus. Insyaallah, mon tello' nèka sampèyan èkapolong bhâghus, nafakona bhâghus, cara adidik bhâghus, insyaallah bhâkal dhâddhi keluarga sè sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Demikian sekilas info. Korang ngonjhâng dhibi'. Lagi ngampong ka Pak Tohir, Pak Tohir. Ta' èbâghi molè. Ghi' ngallèya, Bu', bâdâ maulid bâghi daerah Bellângan. Su-kasusu, du taburu bâng tatabâng, bânnè kèng ta' lesso. Lesso, kèng èjâ-kajâ. Pong tempona bâdâ ngonjhâng. Ri'-bâri' ngadâ' ngonjhâng ghulâ nga'-nganga'an kita. Nyo'on sapora, insyaallah ghi' nottodi bhâjâng asar kabbhi, ta' ènggi. Nyo'on sapora, dhâr tapangghi'ân kasempatan sè laèn. Sanaos sambi aghâjâ', sè tello' sè èpadâpa' mandhâr dhâddhi tamba'an kamanfaatan. Terutama dâ' ka mantan anyar, otabâ mantan laju sè terro anyara polè. Maksodda bân rajina rutur. Mandhâr bâdâ'â manfaatda. Amin. Saka'dinto, subhanakallahumma wa bihamdika. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم ألف بين العروسين. اللهم ألف بين أستاذ Khairul Anam وزوجته أستاذة Fitriani. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين سيدنا آدم وحواء، وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا إبراهيم وسارة، وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا يوسف وزليخا، وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا محمد وخديجة الكبرى، وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا علي كرم الله وجهه وفاطمة الزهراء، وارزقهما أولادا مباركين، وارزقهما أولادا صالحين، وارزقهما رزقا حلالا واسعا مباركا كثيرا بغير تعب ولا مشقة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد، والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.